Ba, ko Jangchon malom ke rong ta jui rap ri avik ko. Ai ko jubu chethan si jok phalo, konat na tong jirpo nai dam lam chini ko la. Itum banghini melo bon, ko Jangja jirpo banghini chekak ke pin ke di. Nang kipu ta hong ko jubu, itum banghini cholo chekak ke pin ke. Ako itum ke chekak masi nangne ko Jangja. Ei, ko Poklui. Oh, kopilo ko Marli ho. Ba, ko monit ta, la netum banghini ni phrang tekang long, lor ta dam put ko la nangki tekang ke ko la. Eh, lama, hem kedam ketong ti ko, lasi neke kedam sera rak delo ho, hem sai dopik lang, kedel non ta jo. Ba, ko Poklui kopipi asai si keklem re mati ho, netum along ta nangjui dundun tha ko. Ne ta nangjui dun kengtung lo ti ko Marli, sita ho, apor si longle det titilo. Ba, ko nang, sai klem sik pik pik mon di nang. Jok jeda titilo ti ko Jangja, cherap dun nangkok ke tilo jo. To ko Marli te nangtum do tha de ne kedam ketong lo, dam lang de ho. Oi, to ko, nang nang sai do pute nang khang no re da chokche lo ke jo, da, dam mon da. Oi, to ko Marli ho. Dam lang de, te sar atum ho. Ko so jubu, itum dam nang mo. Da, dam nang, dak ta ini ingni re thela lak ke konte. Koson lo jubu, penap ke nang school vang bo? I school ke vangpo tiko, matha si nangnelo ho, vangvekpo. To ante, adap vang ta uno ko de, marble pasi nang ko, class 10 che ko. Eko Puklui. Oh, pilo jubu? Nang Jangja theklong ma ko? Oi, hero. Penap class vang ta uno ko, marble pasi nang class 10 che ko, bui ga methang non si nanglelang. Sala. Jubu, thurder chelo tiko. Ne si pada vang dam nang re la ko. Chelo tiko jubu, mo break pathu nang ho, thang thelo. Nang ke pangyo, nang ta pathu ma? Ne pathu thelo ko Marli, nangtum pathu noi. Lake ko, nang netum along nang jus nang jidun de mati ko nang amusi si. Ba ko Puklui nang ta, netum ta nangjirpo lo mati ko, netum ta nangjidun me ko. Nangjui ke nangjidun me tiko, seta ne break ahut nangtum along nangjidun rong pote ne class over det ke ne sai chicken un-edetpo, lang aretpo. Ba ko Puklui nang kopi pi akam si ke-ong ra didi mati ko nang hem he. Kopi asai si nang keklem ra titi mati ko ho. Ason dolo tiko, nangtum aphan nangthan-et ke un-elo ne ta. I to, la nangjirpo atum along juidun nangnelo ko, la hem le la vo api son char um re non nang ke. Nang ke pinso kali bon ko Puklui, lahelo nang ke jui nangning hanghet-detlo arloso bon nang ke. Nangtum pima matha, matha noi, pima nai tinji nang tinoi ko. Seta ne ke ne sai do, ne sai ke ne ke cheklem vek ning ke. Lasi ko nang diya noi, ne ke nangjuidun apor avelo. To, to, nangning hanglo ko ante. I to, do tha ko Marli ante, ne ko class lo lutbompo de, homework cheklem nang la ne ke. To, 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 to. Ajirpo chuji ne arleng lo ko jubu lake. Lalo ko Jangja nai puta ahok lo. Oi jubu, pini koson lo, class over det ke. Market juidun rong nang bo. Oh, chok Jangja, ne ta market dunde yang dingpiklo ko, market juidun rong nang de. Oh, to, choklo ko, da, non ke class dodun si nang da. Ba, ko jubu, market arleng dopik ko di. Do joino Jangja, hapu itum aphi ahin ke jo, achu keding tomar chekeme hoi hoi lang ma ko. Oh, te he ko jubu, opi ya kelang meme u ko ning so-itlo. Netum, ik atum, han chepon-ik tha jo, elin sika kep, elin sika kep, netum han chepon-ik tha. Eko Jangja Puklui ase kali ma ko la. Chingit hoi tiko jubu, ne ta nangkarju pulo na ha. Netum, ik atum, han chepon-ik tha jo, labangso han ke ho-or pipe pin han lo ni. Lake ko jubu, laso ni ase bon tiko la. Hala puram kiji lang jo ho bon kalilo lalo. Netum, ik atum, han chepon-ik tha jo, labangso han ke ho-or pipe pin han lo, ik atum, netum. Kalanglo, nampon-iknon, elin sika kep, elin sika kep. Sir, han nampon-ik tha jo, han mepikpik sir. Ko jubu, koson lo ko lake? Lahenlo laso arleng netum along arni kangsamsa nangjuidunde ti ma lo ho. Lalo bon ko jubu, ko anta itum ante ko kipu tap tap ko lahan he. I tiko, itum heno pikpiklo ko, anta abang ke apok aphan si abang kachoklem kachodam lo mati ko di. Ko jubu anta itum ke, laso ni han itum along nangkejidunde apot kipu tap tap. Anta ko abang ke, kecholongle apot kachepaduk ko arni kangsamsam abang ke han kachejordundun. Keplang ple ke itum lo ko, itum ke jui pangtar chot ko anta abang han pudun ta pudun phru lang ko anta itum ke. To, cholo ko jubu, thang thilo, penap adap le laso ni han suri chepudet nang ko. I, lapusi kemelo ko Jangja, dak ko ante non ke dam nang da. Oh, sir, kopi pilo pon nang ke sir ho. Eko Puklui nang eson alam than tha ko ne ha. Kopi alam mati ko Marli ho. Ko Puklui, nang netum along arni kangsam nangjuidunde ti ke ko. Nang arni kangsamsam, han tong kejordundun ma ko. Eh, nang theklonglok ma ko Marli nangtum. I, atum i class over det netum, market juidunlong ke nang han hadak nang theklonglok ti ko nang han kejor. I, pulo, jokjedetlo jo, dukvak mati ko, chomo medet ke ho. Ko Puklui, netum aphan nangdiya det no ko, netum ke nang, netum along nangjuidunde apot netum ke nang puta nang phuphu re titilo. I, netum ante, nang netum aphan nangkelang selet ong apotsi netum along nangjuidunde titilo pusi ketinlo anta. Nangkelang selet kalilo tiko Marli, ne ta arni kangsam te han chejordun nangkok ke ti masi nangjuidun apor ke titilo. I, tiko Puklui, nang chinilo, nang ke ko chingki methupiklo ko Puklui. Netum ke Jangja pen banghini narsi ni kejui loklok. Anta nang abang ante kachepaduk, adap class nangdunpo, arni kangsam lote han kachejordundun. Nang ke kejui apor ta chelongle. La-an ta netum along nangjuidun longle pu ta netum te nanghan nangkelang se let titi ko. Ko Buklui, sorry ko netum aphan nangdiya detnon ko. Ahok lo Buklui, nangdiya detnon, nang la-an kesung siksak pu netum nangchininedetlo. Ai ko marli, lahai pen nangtum nangmek kechepajang ringrang ma. Hei, te ne lahai alam ke ho. Kali ko Pongjong, nangphan si nangchojinso relo ko, nang ante han nangchojordun nang na. Hei, ko Jangjang, lahai ko pai thi. Hei, lahai pen ne chepa-oi nanglo to. Kali ko Buklui, netum nangphan nangkalili kalang nangputa ba titi ke ko. Lasi sorry lo ko, pini pen ke nanghan ajat nangpupe lo ko. To, ti thangthe lo to, cholo to. Dah ho, class le attend nang ho, kalite mo ke sir ke itum ami nangpam le po ke. Ahok ke ahok lo ko Buklui. Tangte maserang ho.